Well, is Life Muiris Ó Fiannachta, is bainisteoir radio Lifa, céad sa sé punca Chathair FM, nó Cuislan a Carthach mar ghluaiseacht mé dearn hain. Tá mé de craoladh fud Chontae agus Chathair Bhaile Átha Cliath ó bhí 1993 an stocha an sproch atá agan ná faoin mar stáisiún radio pobail atá deireadh go saniúil phobal na Gaeilge Raidió Cliath. Agus creidimid gur bhfuil job chuig maith dhéanamh agan de sin le 5 bliain tá mé de craoladh ó bhí 1993 an craoladh go Lán Amsire mar sin bé de ceiliúr ar 5 bliain is fihead an bhíonn se chun 2008 bliain na Gaeilge mar tharlíonn sé. Agus stocha bunaíoch radio na Lifa déad Phríora ag deir na nochtóidí tus na nóchadaí nuair a bhrá Cantóirí Gaeilge Raidió Cliath agus bhí grúpa ar le tháinig le chéile le stáisiún radio bheith a craoladh trí Gaeilge ach a bhí deireadh ar an saoil orbach is tócha bhí á bharachtáil ag daoine trí Gaeilge Raidió Cliath. Agus stocha gur bhrá roinnt na daoine sin go raibh bearna sa bharraige ba é radio na Gaeltachta an tain stáisiún radio sa tír ag an am a bhí a craoladh go hiomlán trí Gaeilge agus mar a thugan ainm na seirbhíse sin le fis radio na Gaeltachta is stáisiún í atá díortha an Gaeltacht go príomha agus bhí asnamhan sin ó thaobh an seirbhís bhí ar fáil do Chainteoirí Gaeilge Raidió Cliath. Agus sin rud atá sin an bearna gona méideanna ar radio na Lifa tar éis iireachta dhéanamh í a lína le 5 bliain anuas agus leanamid orn den iireacht leanamid orn ag éirí an seirbhís sin a chur fáil. Agus tá sé fear le rá nach bhfuil go bhfuil radio na Lifa mar an tain stáisiún radio pub atá ag craoladh ar FM timpeall Bhaile Cliath ar fad nach bhfuil. Sin é mar stáisiún pobail san spéise tá radio na Lifa tá an ceannail san bhíonú atá ar na termí tagartha atá agan mar stáisiún is pobail atá bunathe ar hanga atá gceist mar sin is daoine a leabhar an Gaeilge is cum a cén áit ina bhfuil siad Raidió Cliath atá gceist mar sin déiteach go mbeadh Cainteoir Gaeilge leabhcán nó déiteach go mbeadh Cainteoir Gaeilge Maile Bhrígéin nó Cainteoir Gaeilge Molochaide nó inún seachlann gon na mé nó léman bhradán a gon Kildare nó Péát. Tá is pobail iad na daoine sin go léir sa bhéid is go léiríonn siad Gaeilge ach níl siad go léir na gcónaí san áit cheann chéine mar sin ní honan muid agus stáisiún eile ar nós mar hampla Liffey Sound FM a leabhcán atá díortha ar an bubal áitiúil ar fád a leabhcán nó sibh féin an níor FM sa chuailóg atá díortha an gantar sin mar sin táid éagsúil an taobh sin agus is rud ag bhfuil mid an bhráúlaachs agus bin muid ag muomhas gur muidne an tain stáisiún radio pobail sa tír ar an Ileán atá ag craoladh go dtí pobail umlán de breis agus milliún duine mar ar nóí is féidir le daoine nach bhfuil Gaeilge acu éisteach linn chomh rud a dhéanaan is minic a chluisimid ó Chainteoirí Béarla nó daoine gan Gaeilge acu go mbíonn siad a gcéisteach leis an stáisiún ar chúpla cúis ar bhatha leis an rá a ceol a bhíonn le chluisteáil ar an stáisiún agus daoine chomh a déir nach bhfuil Gaeilge acu ach éis an leis an stáisiún mar go measann siad gur féidir le cúpla focail a fiocha suas ar an stáisiún agus beidir go mraithan roinnt daoine bhfuil an Gaeilge bhíonn sa chluisteáil ar radio na Lifa beagán níos sothithe beidir ná mar atá an Gaeilge fearhever atá le chluisteáil ar radio na Gaeltachta a chuaireanta so go daoine dólam an Gaeilge ar scóil agus go méidir go mraithan siad nach bhfuil graim an a láidir a chuirntanga go mraithan siad go méidir bhfuil an Gaeilge leabhair muid ar radio na Lifa beagán níos iúnaí dómh siúd beidir agus níos intaige dómh. Eintíon tá si anna Jackardom a lán daoine ar radio na Gaeltachta hiiscin go háir daoine os cion chuigil bína bhíonn se cáilte ag éisteach lá nó. Tucha méidir ras go dtí an ghluaiseacht radio pobail Gaeilge ag deir na hagalah beidir ach just an féidir rádiún ar dús le cad é an John Nuach thagmh. Well, is tócha an phríomh deascéil atá agan a láthair na huaireann a bhfuil míid chuirtús splóidir nua le capital nua is tócha ar scéil an stáisiún
mar lu mé níos túisce táid ar tí carthú céid a chealúra carthú céid ar an bhód fi chuig bliain an bhliain se chuin agus tá sé arúnachas tócha gohfuil míid a chuirtús le cabbidil nua inis agus muid dtír éis Bogadh go dtí foréignimh nua agus go dtí háisean na stúdio na nua den chéad sco anseo ar Sráid Amiens. Tá bíonn suite in uimhir 63 go uimhir 66 Sráid Amiens ar taobh na carthach tá míid suite don chéad ó riomh ó thuaid an lifa bhí mar suite ó nócha trí go dtí thart ar míohin i Chearnóg Mhuirfean ar dheiscint na carthach agus sé seo an chéadú dúna bheith i bhorgnamh cinál annach ó amsir ar fad tógú na stúdio na uair nua atá agan an seo i Sráid Amiens tógú iad as an nua mar sin tháineachas isteach san áit seo damsíam mar spás mór thógan mar Bailí Studio in as an nua chur mar Fuinneoga Studio Dorsa Studio mar sin de isteach agus beimidirnis i món trasna héiteáil agus mar sin de na seachtaí agus na míana atá amachráin. Tá seánna dhéifriúlas tócha ón socrú bhí agan na Chearnóg Mhuirfean áit gur amsú spás in seanna orgnamh seoirseach forgnamh cosanta agus cantar galanta forgnamh álinn ach just sean orgnamh agus níorhach méid átha go bhéid fi dhéanamh an sin ó thaobh stúdióna a chur isteach sa bhorgnamh sin agus bhí spás teoranta go leor ar fáilún inis ní hé go raibh aon rud róganna faoin na stúdióna i Chearnóg Mhuirfean hatan siad go mórlinn ach is tús glóidir sprágú nua é seo dún agus tá ag tanú go mór leis an tréimh se tá amachráin. Hánig mé an seo leabhar clégó hin agus spáin tú an áitnom agus tá mansásta leis freisin sfórganmh agus stáisiún an inniu aimsre. Cad a bhí mar cúis leis an Bogadh go dtí ó Chearnóg Mhuirfean go dtí Sráid Amiens? Well, is tócha ar chlí níor bhéin ráha aganna i radion lifa bhí mórna suite sa bhorgnamh céine le Foras na Gaeilge ag 7 Chearnóg Mhuirfean mar a bhí riamh in am fiú bhór na Gaeilge a bhí an ar nói solar buníú Foras na Gaeilge bhí mar suite an sin ar bunaigh radion lifa chuí locht bunathan stáisiún na deangáil le bord na Gaeilge mar bhí ag an am agus leir géad ar takeíocht an stáisiún nuair a chonig bord na Gaeilge an íirecht a bhí a dhéanamh ag radion lifa agus nuair chonig siad an potential a bhain leis an téirbhís thugad ar spás don stáisiún chun an stáisiún a bhunú ar an gcéad urlár i 7 Chearnóg Mhuirfean agus go bunúsach bhí cúiseanna éagsúla go raibh ar Oras na Gaeilge Bogadh ónmhorgnamh ag Chearnóg Mhuirfean bhí léis a bhí acu le fada leis an OPW bhí an léis sin ráte agus bhí annach chud cúiseanna éagsúla gur bhrá an Foras go raibh orthú Bogadh ina measc siúd bhí an caiteachas a bhí gceist le cuasaí foiinmh agus an léis féin agus mar sin de i Chearnóg Mhuirfean ar nói lu mé foiinmh an sin ó bh costais foiinmh bhí sé a bhád níos costa sí an áte héamh agus éarún ó churfáil agus mar sin de hála Chearnóg Mhuirfean mar sin bhí cúiseanna éagsúla ach tuigtar dom go raibh géará don Foras Bogadh agus siad ar siúd an forgnamh seo ar Sráid Amiens agus bhí cúpla ráha ar fáil dúine radion lifa agus tócha don Foras ó thaobh cén socrú i dhéanadís linn agus an socrú a bear ar deir náidir go dochamis lo agus gnéin míisne ar níhil a chur luí ar an Foras go raibh orthú just an spás is fearr agus a déitadís a chur fáil dúine agus cean an rudí dermid i gcónaí ná nuair bhíonn muid a caint ar Oras na Gaeilge nó ar rialtas na hÉireann nó aon takeíocht a bhíonn a chur ar fáil ag an gcóras stáit dochar chun cén na Gaeilge ná gur inistíocht i radion lifa ceann de na bailí is fearr ó thaobh inistíochta a gur chun cén natanga go háirithe im le clia tá mé cleinte ar nói mar tam a gobarn seo le tam a fadanis ach credim
go smir agus credim go passionanta go néanaan radion le fid difriocht war de chorchan cin na Gaeilge ó haibh daoine óga daoine de isgrúpi agsúla ach deisio huirt a ghaoine teachtarsteach agus an Gaeilge a leabhart an Gaeilge úsáid ar bhealach tanmhach ar bhealach nua amsir is féidir teachtarsteach an seo agus chlár a chur láthair chlár ceol techno nó péirid gur bhaile in dhéanamh agus é dhéanamh trí Gaeilge agus sin rud gohfuil géar gá leis ó haibh úsáid na Gaeilge in éireann ná go mechan deisiach daoine í úsáid ag déanamh rudaí a haithníonn lo so péirid a haithníonn leat a dhéanamh le a héal go bhétá dhéanamh trí Gaeilge agus massam gur rud ar lethe sinna dhéanaan radion le fit nachhfuil ar fáil mór an áitní eile. Cara ceapan na daoine eile I radion lifa agus gan éras san organ of war go generalta sé sin na Foras na Gaeilge agus an Gúm bíonn tú ag cainstó chuile lá tá an bhfuil gach duine sort sásta leis an ahrú? Is tó go bhfuil a goisina tá stocha le ein ahrú mór in agriocht bín dúláán agus bín deisina agus bín dacrochtaí ó am go chéile don mhór chud sílim ghfuil an Bogadh go Sráid Amiens tar éis a bheith thar a bheith dearfach ach tá dúláán agus tá rudí go méidir nach daithníonn le daoine ní étá ará gur cantar cho galanta é Sráid Amiens a gcumpráid le Chearnóg Mhuirfean agus bhí beidir an tá dearag gur an grám mar site an áit cho galanta sin beidir le fé go blianús agus do éine ghfuil ana go ar Chearnóg Mhuirfean nó dóibh siúd nachhfuil tá páirce all in am sin sa Chearnóg gur bheith tá dul de bhris alón agus siúlóid a ghlacha agus sí sa farc sí faoi bhain chrán nó a lehéidir sin agus beidir níl na háisina chéine an seo is Sráid Amiens ach ó héh an forgnamh hain tá sé céad nuair níos fearr. Tá roint feiban a Thosaigh atá fós le réiteach sa bhorgnamh an seo nó teething problems mar dhearfaí a méle ach is rudí sin a socró for dre chéile is rudí beaga an bheannach iad agus go generalta siom go daoine an hásta ar fad. Ag teach go dtí fithe haindeag thugtaigh cad na pleananna atá guibhs na mín agus an bhliain tá amachrán agus mar dúirt tú is é radion lifa an céad stáisiún radio pobail Gaeilge in éireann ach inis tá ceann eile tá radio fáilte mé first an freisin agus tá seans mhaith an de réir mar sódum go méid ceann I gcathair na Gaillimh nó gunlainn na Gaillimh radio na drab. Cad é na pleananna atá a gcuibh don bhliain tá amachrán agus an bhfuil aon ólas nó eisiolalas fáite go faoin ghluaiseacht radio pobail Gaeilge go generalta gon náisiúnta? Seo bhfuil slú tú gur radion lifa an chéad stáisiún radio pobail Gaeilge bhí an níos mó ná sin fiú bu muidne an chéad stáisiún radio pobail nuair ghlachan tú stáisiún radio pobail Sanspéise san áibh is muidne an stáisiún radio pobail is sinne ar go lán amsir agus lán cheadúnathe ó bhí 1993 an mar sin Tommy Darren air níos foiidir na aon stáisiún pobail eile ach go héibh an ghluaiseacht radio pobail trí Gaeilge ar nói bhí fréimhacha radio fáilte mé firste an ag dul siúr go dtí hochtaí chomh ach thosaigh ar siúd go lán amsire más buin mo chuimh na hartar dem líana tar éis gránig radio le fear an bhód na beidir beáí níos fuidó in massam ghfuil radio fáilte ar an air le hartar ein bhliain deag nó gá bhliain deag anis Lua tú radio na drabh an sin stáisiún atá is tócha sna beidir céimena fear thosaigh an sin tá dram take le chéile I gcathair na Gaillimh le massam gáin ó trí bhliain anuas agus an smaoinemh acu go bunasach machchas á radion lifa agus radio fáilte a bhunú I Gaillimh agus tá massam go le gaiirí go máthó siú tá grúpa láidir daoine an sin atá taobh hir de radio na drabh agus a gur an stáisiún a bhunú tá méid mhór ibre le déanamh acu ach is iirecht
fear luch for atá buna go massam agus mar hálíonn sé tá midna radio na lifa tar éis takeíocht ar le a thuirt de radio na draft tá mid tar éis roint den trasna a bhí agin na Chearnóg Mhuirfean nach bhéit mí seo thuirt an seo go dtí Sráid Amiens tá mid tar éis roint an trasna sin a thuirt do radio na draft onas go meach siad san an chéad céim sin a hágan studio a bhunú, so tásúlagan go garróí sé sin lo siúd agus nach meach sé go híntaach blian na Gaeilge go bhíl sa hochte an bhliain se chuún nach meach sé go híntaach ar fád am an ófií an tríú stáisiún radio pobail Gaeilge an air an bhliain se chuún bheith se go hálan. sé ionach agus ceapan sé be sé thbar má bhaidtar cedúnas chuna bheith an craoladh ar FM timpeall chundé na Gaillimh ar fád in áit sa Chathair amháin na éitíim. Intim go agus gomlan dá bhéid stáisiún atá ag chur seirbhís Gaeilge ar fáil seas fearraí an mhuirimse ar nói ní neart chur le chéile agus tá sé go maith na hiireachtaí a dhéanamh ar an rud is fearr agus is féidir a dhéanamh agus ón taobh sin de beidir go bheith fiorá ok well níor cheart beidir 10 stáisiún lán Gaeilge bhunú i maileach lí amháin a chu héamh na carthacha agus na príomhcheantar urbacha go háirithe ar fud na tíre déanann sé cíal go mbeadh stáisiún na craoladh i ngáilimh ar an omláin ar nói sí Chontae na Gaillimh an Chontae leis an Gaeltacht is smó an éireann agus an líon smó cantóirí dúchas Gaeltachta achas dócha go bhfuil a rís tá beidir barna éigen an sin idir daoine leabharing Gaeilge taobh mut an Gaeltacht agus an tuirbhís ar le a chur an radio na Gaeltacht ar fáil agus bheith se go das radio na drámh eiscint ag líana an barna sin beidir. Bóil an teachtarás cógad á mégan eile chun caint faoin radio pobail Gaeilge go generalta beidir nar níos mó niocht ifigóán. Just chun caint go dtí Darren na Hagalibh an Muiris. Luí túin sin go bhfuil ceolóir an mór goibh an bhliain siún agus sibh ceolóir cúgal blianas fiche ar an bhód. Just féidir beagán í dhéon sin dún faoin na pleananna agat I radio an lifa don bhliain atá amachrán. Seo well tá an táir ar lí gur bunaí radio lifa 93 go deireadh 100 bliain inní bhunú chunra na Gaeilge in 93 mar sin aon uair go raibh breithlá mór ag radio lifa bhí sé ag teachta an am céine le breithlá mór ag chunra na Gaeilge mar sin tionscan mór tarbun ag chunra na Gaeilge don bhliain se chuin ná blian na Gaeilge gábhíle sa hochteg an 125 breithlá de chunra na Gaeilge agus measm go sé go Harbheith das agus Harbheith tráthúil gur bé an bblion chéine 25 breithlá radio na lifa mar sin bé mit 25 blian ar air méid mhór é sin na stocha bheith bainte amach mar stáisiún radio pobail navsblach is tócha déit fiorá gur tháinig agus gur imig mór an stáisiún radio navsblacha in éireann sa tréimhse sin stáisiún idir stáisiún tráchtála áitiúla stáisiún tráchtála náisiúnta stáisiún pobail áitiúla buníú neartcín agus beidir nar áirigh leabhar chúiseanna agsúla ach deir sé rud éig an dearach fuchún na rénos go bhfuil radio na fásáin mar sin do mlínte chuún beimiid ag rachtáil rointeó cáidí speisialta tásúlagan go háirithe díú ar chrath chraoltaí seachtarcha thar timpeall na carthach ag déanamh ciúra ar Foras radio na lifa go dtí seo ó bhí 93 agus beidir cúpla craoladh speisialta thar timpeall ar cheantar na lifa I hain go méidir go leanimiis an abhainn I hain thar timpeall an Chontae ach sin smaointe go fálach agus go mátí mud reintrúdaí rúnda beidir go dtí an bhliain se chuin. Agus má hastíon ag aon dar lucht éisteachta teach a chun an studio eáil chun an stáisiún eáil beidir ag córas an áibh múnseirí I Nghailscoil an scoil na béir le géirí rangan le Gaeilge teach an mu se bhré go fáil chun é sin dhéanamh nó caríonn sco. Well, táid cinnte fáiltin muid a gáí rih aon duine atá bainte le pobail na Gaeilge teachtasteach
isteach agus an stáisiúna eáil agus is tócha a bhreaistent go bhfuil únéirt ag an acu stáisiún pobail na Gaeilge le Cliath. Faoi láthair tá is féidir tá eáil tú hain tá na stúdióna in áir fós á dógant níl clúdaigh ar na bailíon seo fiú agus tá trealadh fós le teachtasteach agus mar sin béis sé roinnt míana is tócha sul méimiid ag oscailte náit go dtí an pobail go generalta. Tá míid fós ag fannacht ar roinnt ar gréaltóirí teachtasteach an seo don chéadúir agus is tócha hartar saoir a beidir an bliana siúin go méimiid ag oscailte náit go hofigiúil don bubal. Béisú an seola ofigiúil an bhar an stáisiún nua san áireach agus beidir mar chuid de heachtain na Gaeilge na bliana siúin ach cinnte ina dhé sin béimiid ag fógairt cinnte íonnta oscailte agus ag agrú tuairis do ghaoine ina dhé sin agus cinnte cruimiid fáilte chraoladh rih éine ó phobal na Gaeilge ghfuil spéise go teachtasteach agus an áite eiscint. Ok, Maurice, we should just contact agus cogardigus a reach agus béimiid cainte rí slángarpá, right? Go mé maith agat